Мийикледен баш энгишге къуюлуп, шоркъаларынг джылтырайла, джаналла. Кёк сууларынг ташха, агъачха урулуп, къаяланы ичлери бла баралла. Сени юсюнгден кёп назмула джазылып, ёмюрлеге, джюреклеге сингенди. Таулу халкъым, хар къуруда балсытып, бу суунгу ана сютча эмгенди. Акъбайланы Азрет «Теберди» деген назмусун керти да бу табигъатны ариулугъуна сукъланып джазгъаны белгилиди. Кёк тауланы тамырларындан чыгъып, кюн таякъла накъут-налмазча шоркъаларында ойнай, джыламукъча кирсиз, мийик кёкле акъ булутда кюзгюдеча кёрюне, бирде назик джырлай, бирде бууча ёкюре, гюрюлдей энгишге саркъып баргъан Теберди сууну джагъасында башлары булутлагъа кирип тургъан, юслери нарат терекле бла джасалгъан мийик тауланы ортасында ариу орналгъанды Теберди. Теберди заповедникни юсюнден эшитмеген, билмеген бизни республикада адам болмаз. Республикада къой эсегиз, аны тышында да белгилиди ол. 2021 джылдан бери Эресейни правительствосуну буйругъу бла Теберди заповедникден Теберди миллет парк богъанды. Аны бютеу 100 000-ден артыкъ гектар джери барды. Миллет парк бизни республикада эм тау джерлерин алады. Кесини да эки бёлюмю барды. Бюгюн кюннге бу паркда 46 тюрлю джаныуар, 200-ден артыкъ джыпчыкъ, 1200-ден артыкъ ханс ёседи. Теберди миллет парк биоразнообразие джаны бла эм бай джерге саналады. Табигъатны сакълауда уллу юлюшю киреди. Бу сагъатда Теберди миллет паркга Диналаны Ачейни джашы Алик башчылыкъ этеди. Аны эм уллу мураты — ариу табигъатны сакълау, мында джашагъан джаныуарланы, къанатлыланы джакълау, паркны уа саулай дуниягъа белгили этиудю. Вольерный комплексге да, ма бу визит-центрге да келселе адамла, аланы ичинде сабийле, бизни таулада, бизни тёгерекде не джаныуарла айланнганын, не хансла ёсгени бла да къалмай, ол джаныуарланы, хансланы сакъларгъа кереклисин айтабыз, ангылатабыз. Экологический просвещение джаны бла кюрешебиз. Андан сора заповедник, бизни национальный паркда бюгюннгю кюн тёрт-беш бёлюмюбюз барды. Эм биринчиси табигъат сакълагъан бёлюм. Анда государственный инспекторла дейбиз алагъа биз. Ала кече-кюн да табигъатны сакълайдыла. Экинчи бёлюмю илму бёлюмдю бизде. Илму джаны бла да бизни паркыбыз уллу джетишимлери барды. Хар джыл сайын беш-алты китап бла, бир 10-15 илму статья джазабыз. Бизни российский журналла бла да къалмай, тыш къралда чыкъгъан журналлада да бизни адамларыбыз кеслерини статьяларын чыгъарадыла, статьяларын. Ючюнчю бёлюмюбюз бизни эколого-просветительский бёлюм эди. Ма бу келген миллетге табигъатны сакъларгъа керек болгъанын ангылатадыла ала. Бизни миллет паркыбызда ненча джаныуар, ненча ханс ёсгенин айталла. Бир 10 джылны мындан алгъа бизге тёртюнчю бёлме да къуралгъанды. Тёртюнчю бёлмени аты «Развитие экологического туризма и рекреации»-ди. Келген адамла бизде экологический маршрутларыбыз бла айланнгандан да къалмай, бизни тёгерекде кече къалыр мадарлары да барды. Теберди миллет паркга бир джылгъа 200 000-нге джууукъ адам келеди. Туристле къарап, бизни республика, аны табигъаты бла танышырча аламат аралыкъла да барды. Аны ичинде хар не тап джарашдырылгъанды. Биринчи этаж минералогия эмда парк бла танышдырыу ишле бла байламлыды. Былайда нарт эпосдан киногъа къарап, Апсатыны кеси бла да ушакъ этерге боллукъду. Теберди миллет заповедникде джаныуарла, тюрлю-тюрлю затла, къайдам, ташла, кёрмючле кёрюрге боллукъду, аны бла къалмайын, а бусагъатны юсюнден ма былайда кино да кёргюзтедиле. Бек сейир, келген миллет а бусагъатда ким болгъанын кёрюрча, туристле а бусагъатны юсюнден эшитиб барыб, кеслеринде хапар айтырча, а бусагъатда уа ма былайда кеси олтуруб турады да, биз аны кесинден интервью алайыкъ. Приглашаю вас на незабываемое путешествие по величественному Кавказу и красотам Тебердинского заповедника. Смотри, дочь, к нам пожаловали гости. Проходите, проходите. Странник, я Апсаты, дух, защитник этих мест. Пойдём, я поведаю тебе одну историю. Теберди миллет заповедникде, айтханыбызча, кириб, Апсатыны юсюнден этилген тарихли кинону 3D форматда кёрюрге боллукъду. Келигиз, анда бир кесегине къарайыкъ. Теберди миллет паркда къонакъла кириб къарарча юч бёлмегиз барды. Хар биринде бирер тюрлю темагъа, кёребиз, суратла, не салыныб турады. Ма бу бёлмеде бир тенгизден бир тенгизге, Къара тенгизден Каспийге дери чын затла салыннганла, аны бла къалмай, энтда башха республикалада бардыла. Кесигиз бир хапар айтыгъыз муну юсюнден. Хар паркда, хар заповедникде да бизни къралда 200-ге джууукъ барла ала. Быллай аралыкълары барды. Аралыкъгъа келиб, келген адамгъа, келген миллет къараб, хар паркны, хар заповедникни табигъатындан, неси бар, неси джокъ, хапарлы болургъа деб ишленнгендиле быллай аралыкъла. Не ючюн десегиз, кёб адам ауругъан болад, заманы болмагъан болад, барайыммы, бармайыммы таугъа, тюзге, паркны ичинде деб сагъыш этген болад. Ала келиб биринчи аралыкъда хапарлы болалла, андан сора баралгъан барад, баралмагъан былайдан кесини джумушуна кетеди. Ма бу аралыкъда бизде юч да тюл, тёрт бёлмебиз барды. Биринчи бёлмебиз тюбюнде таула бла, табигъат бла келген адамлагъа хапар берирчады. Таш, агъач. Таш, агъач, джаныуар. Ма бу экинчи бёлмебиз да, экинчи бёлмебиз бизде Шимал Кавказда хар регионда не паркы, не заповедники болмагъан регион джокъду дерге боллукъду. Келген миллет былайда бизни паркны юсюнден билген бла да къалмай, Шимал Кавказны къалгъан паркларыны, заповедниклерини юсюнден да хапар билирге керекди. Не ючюн десегиз, биз барыбыз да, болгъан паркда, заповедникде бир джумушну этебиз. Былайгъа келиб, бизни паркга да къараб, былайда да башха паркла да бар кёреме деб, башха регионлагъа барса да, миллетге да иги, ол паркга, регионнга да иги. Не ючюн десегиз, арт заманда туризм кёб регионнга бир кесек хайыр да келтиреди. Ма былайда Къара тенгизден башлаб, бизни сыртыбызда Утриш заповедник, Дагъыстан заповедникге дери суратлары да, къысха хапар да джазылгъанды ма бу стендледе. Андан озуб биз Астрахань область бла Калмыкиядан да тёрт заповедникни салгъанбыз. Былайда келген миллет джууукъ келиб, къараб, суратларына къараб, хапарларын окъуб, хар национальный паркда или хар заповедникде къаллай джаныуары, къаллай хансы, къаллай тауу болгъанына хапар билирча мадарлары барды. Аралыкъны баш этажында юч кёрмюч, юч бёлме барды. Келген къонакъла алагъа да сюйюб къарайдыла. Теберди миллет паркны ичинде келген къонакъла, туристле кёрюрча вольер комплекс да барды. Мында кесибизни табийгъатда болгъан джаныуарла, къанатлыла 25 тюрлюсюн кёрюрге боллукъду. Бурундача болмай, бусагъатда шахарлада, таб бир-бир элледе джашагъан кёб сабий джаныуарланы кёзлери бла кёрмей, интернетде, телевизор бла къараб кёредиле. Теберди миллет паркда уа кёзлери бла кёрген бла къалмайын, бир-бирлерине къолларындан ашатыб, тийиб кёрюрге да мадар барды. Ол а сабийлени эслеринде кёб заманнга къалады. Лепшокъланы Хаджи-Дауут талай джылны вольерный комплексге тамадалыкъ этеди. Ол былайда джаныуарланы юсюнден билмеген зат джокъду. Бу демонстрационный центрибизде, немебизде, комплексде бизде джашагъан джаныуарла барла. Бизде тауда айланнган, Тыгъаям тауунда, тюзюнде айланнган джыпчыгъы, джаныуары не бар эсе, былай клетканы ичинде тутуб, адамгъа кёргюзтюрча не мадары бар эсе, аллай джаныуарланы тутабыз. Келген къонакъладан кими маймул излейди, кими бир башха тюрлю сейир джаныуарны кёрюрге излейди. Экзотика. Хо, ну, бизде аллай джаныуар джокъду. Бизде барысы да бу кесибизде, табийгъатыбызда айланнган джаныуарла. Бир 25 тюрлюсю барды джаныуарланы. Къайдам, ашлары, суулары, эллеринде, джерлеринде джюрюгенча, къайдам, барысын табдырыб, толу неме этерге кюрешебиз. Келген къонакъларыбыз да бек аман уллу разылыкъларын билдириб кетелле. Къайдам, хауабыз, терегибиз. Аны юсюне, былай чегетге чыгъа кетиб, адам кесича кёралмагъан джаныуарны бизни комплексге кирген джерде айюсюн кёреди, бёрюсюн кёреди. Сора керти сабийле бла келгенле уа бек аман уллу къууаныб кетелле. Бу заповедникни талисманы бу кийик эчкиди. Муну бу ариулугъу, кючлюлюгю, джитилиги ючюннге салыннган болур. Алгъа заманлада бир да аз болгъан элле. Ол кърал тюрленнген сагъатда, къайдам, охотниги да, не тюрлюсю да, башларына бош болуб, кёб адам джарсытханды бу эчкини. Сора бусагъатда бу кърал орнуна келиб, къайдам, ит иесин таныб башланнганлы, бу уже тёлюсю да кёб болгъанды. Джыл сайын тёлю алыннгандан сора, майны аягъында заповедникден джашла, лесник джашла, хар ким кесини участогунда чыгъыб санагъан этелле. Сора хар санауда джылдан джылгъа, къайдам, 150, хар участокну кесине кёре тёлюсю къошулгъандан къошулуб барады. Кёбден кёб болуб барады. Сора муну тирилиги да, джитилиги да бу ёре сыр къаяланы ичинде кесине лагъым да табыб, аны юсюне да былай адам кёз къууандырыргъа да, айланнган джерде да бери переваллагъа чыкъсала туристле, кёб адам кёрген этелле. Сора былай туз джалаучукъгъа баш салыннган джерде келиб, адамны къолундан ашаб кетгенлери да болуучанды. Сора бусагъатда къоркъмайла уже, алгъын замандача, къайдам, сауут бла айланнган адамдан къоркъуб, юркюб неме этген болмайды. Видеогъа, ишге да снимать этелле, къайдам, туристле. Тюз, ну, барды табийгъатыбызда, Аллах айтса, хар зат орнуна акъыртын-акъыртын келеди. Комплексде джаныуарланы хар бирини къылыгъын, халисин иги биледи Хаджи-Дауут. Джашагъанлары да кёб болады буланы, адамгъа джарауу да бир да кючлю болады. Къылын къуш чегетде ёлген джаныуардан джукъ башха тюрлю ауруу ары-бери неме этмезча, джайылмазча, къылын къушну адамгъа джарагъаны ол болады. Ол ауруу джайылыб кетмезча, тюз сюегине дери ариу кирсиз ашагъан этеди къылын къуш. Былай кирсиз ариулагъан этеди. Сора ашхынында, ол ашхын немеси, не тюрлю джерни башында айланнган не кючлю ауруу бар эсе, аны да воспринимать этмейди. Былай кючлюлюгю, аллай бир кючлюсю бар. Сора ол немени, аурууну не тюрлюсюн да, былай керексиз чыгъарыкъ аурууну, былай докторча болалла была. Сора бизде акъбаш къылынкъуш, бир къушубуз бар эди. Чегетде айлана келип, бизде ишлегенле, джашыбыз кесини обходунда ауруп, джаралы болуп тургъан аллай бир къуш табады. Сора, Аллах, адам мынга мадар болуп, не бар эсе да, эс джыйса джыяр, джыймаса да, къайдам энди, кёзюм кёре тургъанлай, тили аузу сёлешмегенни юсюп ётюп кеталмайма деп, алып келип бизге береди. Сора ол харип ачдан джарсып тургъанын ангылап, осун-бусун да, къайдам, кесибизни докторубузгъа кёргюзтебиз да, келеди, орнуна келди ол къуш. Орнуна келди да, энди эшикге иер заман джетип, кёзюм къыймайды. Сора ол бизде тургъан бла къарайма да, кёп замандан аллай болмагъан эди. Бир гаккычыкъ табып, къуш гаккыгъа джатады. Табигъатда кесинде да былай, алай тюгел, пара болуп, неме, тёлю берген. Была Красный книгагъа да кирирек, немеди, къыйын болады. Сора муну сейирлиги не боллукъ эсе да, бу опыт орнуна, аман иги болса да, бу немени мен иерге къачан да неме этерме, энди кюч алгъанды, былай бир къояйым дейме да, къалды ол къуш. Эки кере тёлю берди. Ма клетканы, ма бу ограничен, ма бу кесек джерчикни ичинде тынчлыгъы бузулмагъанлай. Просто себеплиги ол болду, былай тынчлыгъы бузулмайын, келген адамгъа да, ма бу джюрюген адамдан да неме этмейин, къоркъгъан, юркген, юркмейин. Тынчлыгъы табылгъанын андан ангыладыкъ. Тынчлыкъ табып, ма былайда тёлю берип, бири башында ма бир немечигибиз барды, олтуруп тургъан. Акъ башы бла, хо, ол эндиги ма бу джыл, джылы болур заманына, аны, Аллах айтса, эшикге иерикбиз, муну аллындагъы да эшикге иелгенди. А эшикге иелсе, ёлюп къалмай? Огъай, быланы бир игиликлери, была башха къушлача джетип, бууп, аллай зорлукъ бла аш тапмайла кеслерине. Была уже болуру болгъандан сора аллай джаныуарны юсюне тюшюп, алай ашайла да. Орусча айтыргъа, падаль. Хо, падаль бла неме этелле да, сора анга кёре быланы воляда неме этгенлери, приживаться этгенлери дженгил болады. Башха ол инстинкти болмагъан джаныуарны эшикге ийгенден магъана болмайды, ол кесин тас этип къояды. Хаджи Дауут, бу къылынкъушугъуз не ёпкелеп турады къалгъанладан, неда тышына чыгъарыгъыз дейди, не? Хо, бу мени ары бир ийигиз дегенлиги болур. Ой, ой. Бу ичлеринде самый джашды. Ойнаргъа излеп, кирип ичине аш бергеним ишни биледи да, танып этеди алай. Бу бизде джашагъан бууду. Бир да ариу джаныуарды. Уллу, кючлю. Быланы бир сейирликлери, бу неме, табигъатны ариу бергенликлери. Быланы самый уллу немеси. Бизде бир да кёп болгъанла, бусагъатда кёпле. Ма келген къонакъла да быладан бек джаратханлары болмайды. Былай джумушакъ халили джаныуарла болгъанла да, къолдан ашагъанлары, уллу былай къайгъы неме этген болмай, кёллери бла сакълайла келген адамгъа. Сора былай адам къолундан ашатхан сагъатында да былай керти уллу ариу джаныуар бла ол общение этгенинден бир да кючлю кюч алалла. Башында айтханыбызча, Теберди миллет паркга хар кюн сайын кёп турист келеди. Калининград шахардан келген Жаренко Наталья, Лихвицкая Надежда, Заварзина Наталья да бизни республиканы турист джерлерибизни эмда миллет паркны бек джаратханларын билдирип сёлешдиле. Очень нравится в заповеднике у вас, природа у вас фантастическая. На Кавказе это вообще потрясающе просто так вот покормить, прям Что вам больше понравилось, девочки? В заповеднике? Ну, нам всё нравится, и горы, и вот близость к животным нравится. Посмотрите, какие они хорошенькие. Всё нравится. Первый раз вообще приехали, но в планах ещё хотим летом побывать. Обязательно на Кавказе. Да? Да, нам очень понравилось. Санкт-Петербургдан келген Тараканова Любава бла Матвеева Кристина да паркда джаныуарланы, бизни республиканы табигъатын джаратханларыны юсюнден учунуп, талпып, бир-бири аузундан алып айтдыла. Энди бери келип турлукъларын да билдирдиле. Очень нравится. Мы посмотрели, классные животные местные. Мы приехали сюда покататься и заехали просто посмотреть. Мы были в Архызе, сейчас вот мы в Домбае, катаемся на лыжах, на сноубордах. Очень нравится. Прекрасная погода, мало людей, ничего не мешает, много снега, красота вообще. Обязательно вернёмся к вам ещё. Да, нам очень нравится. Мы не первый раз, и прям хочется сюда возвращаться. Да. Просто здесь мы ещё раньше не были, в Домбае. Вот прям очень красиво, такая сказка. У вас очень контактные животные. Особенно вот эти вот коты. Они просто сами залезают на руки и не хотят слезать. И на самом деле, знаете, очень радует, что все животные, они такие красивые, ухоженные, потому что иногда приезжаешь в зоопарк, и прямо видно, что животные страдают. Вот тут им кажется, что очень хорошо. Джашау барады, Теберди миллет паркыбыз да джашнай, андан да ариу тюрсюн ала барады. Алайды да, республикабызны эм ариу джерлерини бири мындан ары да игиден иги, ариудан ариу бола барлыгъына ышанабыз. Аллах айтса, алай болур.